Afandaragna ty oera zegny magnano mbola tsara akory aly atsika jiaby zay mpagnaraka sy tapaka ty fandaharagna ty araka zay fahitatsika tagny amy page star vedety ary olo managna ny lazany izy sady tavin'ny volony na mibogosité io na milaza io zareo aton'ny tompony TJ Nega sy taxi olo fotsy haitsika tsara zao voroholo zegny maromaro ny raha androna boaka raha nisinitsy atsika raha mbandeha agnontany akory aly hagnano kabaro ro jiaby dian-dafy sy maro samihafa sy ny projet izay tiandreo karakaraigny atsoatsy ke magnasa atsika ampanajagna sady ampitiavagna agnaraka ny fandaragna atsika hatramin'ny farany Zazeng fatsisy ty potipody amizaleo taminao takagny roza faleo tadiava olo ka fa zatsy pareo empaka tegna empaka za mitoetry aleko za miala tsao mideky indao alohanao koa fa meky araha za mimpody feky fa tsy possible zala Itapandohagna dia mankasitraka sahady ireo mpiara-miasa jiaby ny hiratia koa ny gargotte zokinaka ny rearena la fierté ny Harrison film izay tsy mitsahatra manoagna fandaharagna sady zareo koa mikarakara ny lafiny maro bokotra ao ambadika ao izay torontsika fisaoragna sady eto mialohany ty resaka ty afampana resaka mety lavalava resaka fa managna fotoagna nareo mahareta amy ty resaka atao tsika niany ty mbola tsara taxi mbola tsara TJ zay mandray volagnanareo na zandron'olo na zokin'olo mety fô ia samborika edy boka ia mbola tsara atsika jiaby zay mpagnaraka ny fandaragna ty oera zegny siny zay mizaha magnaraka direct amy page Ngia Taxi olo fotsy ao za moa zegny Ngia Taxi olo fotsy fa nandeha raha jiaby midara tsy mabondon ny tompony fandaragna miandala TJ à côté ke niany zay jiaby telo mirahalahy tafatafa amin'andre jiaby mpagnaraka de eto feky atsika niany le fampitanegna mantreky le mandeha moramora ya izy tonga de vavantsika drakidraky minapotaka ia magnano mbola tsara tsika jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka fandaharagna ty oera zegny mpagnaraka TJ Ngia Taxi ato magnano mbola tsara anao koa zoko be medara tsy babona merci anareo mankasitraka sady ravoravo zany rô naveto ravoravo koa place misy anareo jeu ty zay boka ny important zegny zava-dehibe koa mahita namantegna misy raha manjary rô samby lavidavitry bebe vola antena ravoravo beka antena mbo miheno koa de zegny atao fandehany TJ Taxi vaovao kabaro baka tandafy tagny zay raha tiako hontaniagna voalohany manao koa raha agny zay baka mbola tsy nitagny ty zay manjary magnontany rô baka agny na tantarareo vandy magneky zay niagny malo tsara zay feky raha tegna azoko volagny tsara loatra fo eky ary nahena amy ty fihira fo eky mampifegnihira satria mba ty-jantany hafa koa ia soragna zagnahary de soragna koa ndre mpankafy ka tsy ande mpankafy za ty tsy tonga tagny ave ato koa zoko be ao nagnamia angovo karan'zay fa mahazaka anareo baka mandeha andafy karaha mare fa izy volagny presque voafeny raha jiaby fô karaha fantena boka fa natetitetiky igny de fa ya hafa fô ndraiky tonga agny fa tegna koa zegny tegna marigny tegna mandeha mitondra le hafanagna le mahagasingasy tegna avy an-tanindrazagna ty ndesigna amin'ny gasy avagna andafy agny izy no tegna avy agny zegny lombolombo tsirony laoko meky antsiartsô igny zay fahitavanjare antena avy agny satria zala Madagasikara avy mbala magnitra karaha de atao le raha diana miasa mihafanagna de koa fa vita asa miaraka mitafatafatsy tonga de mody zao mbola mifangaro amizare jiaby ake karaha zegny vao meky mampazoto zale lerana mipody igny navy ndraiky koa lehilahy surtout mpazabo tseky anao fa zaboko moa zay za tsy de olo agnaty loatra amy resaka fiavoagna edy zany za koa fa avy za fa avy edy tsy maintsy regny laza regny angitry TJ za mahita fa rizikinao tamin'ny hirany rahanareo tamin'ny taxi matsapa zegny anao sa karakory ia matsapa za ary tsy ninay zare fa ninay roboka izy ia fotony zay ro mitsabo azy
Tsy ni Nazaré fa ni Nindera. Saboina antsika roa. Ira zegny ambirô raha. Tandrignesy edy. Fa misy rumeur boka Ira izay fa tsao ndraiky ivelany andre raha. za fa nareo hoe misy koragna hafahafa mandeha Ino le koragna fafanandendezy ziny tsabo zegny ke o zay ataon'olo fa hoe magnano raha hafahafa sanatria Sagatria. Olo sambava tsy mitsambra mwe. rizikinao za satria nagnino i taxi fa hitantsika hoe manakory ny lazany avant ça. Ouais. Fa nisy tosy kodiposy zay avy taty amin'ny taxi zay antony mahatonga za mivolagna hoe rizikinao ny le zavatra niarahanareo ndraiky taxi nagnano ilay hira Yeah. niarahanareo natao. izy io zegny karaha ty histoire aloha zavaiko tsara zegny satria zegny hitanao ia ty zegny olo avy aminay voilà sambava fa mbo fa ela ka tagnatin'ny sehatry ny gadonkira la mozika io de misy fotoagna amizay za igny tanisy za tsy azoko satria za ko mandeha be de mandefa message ngia hoe misy projet karaha zao de za zegny raha tegna tiako izy koa remarquenao medara zegny amy featuring jiaby nataoko za tsy de tiako mifitan'olo efa fantadaza fôtony zegny za olo tia mandrasa anao zegny ka fa hitako fa pare tsy hitako ka varandeha ampioko anao baka donc za zegny raha farany tiako zegny magnano fita raha zegny misy proof mihitsy raha zegny tamy taogno 2023 igny majorité ny featuring nataoko tamin'olo tsy hain'olo zare ity hain'olo de za zegny tiako magnano raha karaha fa ilay olo efa fantadaza za tsy de mazoto satria karazany raha fa ino ma zay ke vary fotsy mbola andeha digna ronono azonao mikata fa tsy de misy vary de le histoire an'le hira ndraiky zandrilamy zay karaha ty ngia zegny navavy ngia ikoragna taminahy tamy volo satria zegny mieritreritry za ty olo sarotry koragniny na hoe olo masiaka etc fa miaraka latsaka koragna za nagnambara izy za zandriko zanako magnano featuring volaniko misy fondrony voalohany fa na deuxième ndraiky zaho mila regniko ile sanganasa tianao iaragna miasa sao tsy mety atambotra amle couleur-nahy zao taminazy fa izy ndraiky kofa mety volaniko atsika fa miasa fô iska fa tonga de vavy nalefana amizay projet mitandregnesako mélodie vonanomboka le amy resy igny direct fa nametry za baka satria zegny antegna fa managna sofigny fa zatra hoe karakôry raha tian'olo antegna fagnatin'ny hira commercial direct fa nandeha eritreritrinao hoe tian'olo maro araiky ty volako mbola tsy endriky mipetraka parole amin'ny andro karaha zao volako za tonga tany hoe atsika miasa atsika mandeha afisaka vatao pari paquet Paquet nino zegny? Vola. de zay amizay tonga tamin'ny taiza mazigny tamin'ny adi aitos mbola nitsabo le miaraka amin'ny Sredany satria niaraka natao bokira niaraka Andra enregistré raiky. andro araiky nagnanaovana zay vao niattaque ny nazy amizay comme raha zegny koa fa hanjara manjary tsy raha matagna ovy an'io tsy tambato izy voasotro tamin'igny rizikiny zanjinay jusque niany ake io hely boka anao tsy ia Bon, TJ, ino fandraisanao taxi amizao fotoagna zao? Mety voanao zokine ino par rapport re manao fampitizana tsy volagniny mare raha azafady helagna tsy olo pagnaraka vo zay tiako fankay efa letrela taxi tsy mandeha moramora izy zao fandraisanao taxi Za amizegny amin'izy ke fandraisiko azy zegny efa mitovy zoky izy raha lahy fôtony zegny izy ka misy raha tsy mety ataoko magnanitra izy ndreky kaza moeza la okay magnano zegny fandraisiko azy fôtony zay olo tanàna araiky raha lahy fa zoky zegny izy fôtony zegny misy raha ndraikindraiky tsy mety ataoko igny azo atao raha magnano zegny zandriko hoe karaha zegny hoe magnamety torolalagna zay izy ko misy raha tsy mety ataoko de misy conseil tsara zegny amezany za tsy vitany hoe zay niaraka ny hira fo zegny fa izy zegny magnamia hevitry zako fa misy raha tokony manjary atao karaha zegny ia za zegny fa tsy mihafahafa aminazy ko ohatra misy raha mangetaheta misy raha mampangetaheta zanga ataoko aminazy na ohatra hoe misy raha tiako tavandragna azy za tsy mihafahafa aminazy fôtony zay lesy te olo fotonana araiky agny karaha zegny zoky zegny izy vendry ainao zay fa tsy mifidy prod raha zao tsara Moi fa ela feky fataogna araiky mahely fanao raiky fa tsy mifido ie fataogna araiky mahely mampagitikitiky zaho maha pikirakira ny lamozika sy ny hino nialagna tamy fido tagny fido zegny olo fa hitako maro olo natosiny olo natosiky fido zegny
igny fa TJ niala. Ary raha mahatsapa koa na mpijery na tsy zafo fa anao tô tsy de hitako nazo fahignana loatra. Tsy zafo mahita zegny. Ia. Tsy de tsy nazo fahignana loatra hoe zay ve ny antony alanao tao sa hino? Tsy zegny, tsisy disadisa, tsisy ino fa tapitry zegny contrat-nay. Voilà. Tapitry contrat-nay de Zany ndeha ho anao. Sa anao tsy nagnavao fo de nazo angalala. zany raha savônina. Ary mikoragna tsara be zahay. Mifampitsodrano zahay karahan'zegny. Za nangataka tsodrano taminazy de Misaraka ndre. karahan'zegny. Vita contrat fa tsy zay tsisy disadisa. Tsisy disadisa. Na za mbô misaotra izy betsaka be lasty za. Fotony zegny maro zegny expérience azoko taminazy tô. Par rapport ny amin'ny place misy anao zao sireo tamin'ny Fido. Fô za zegny par rapport ny za mizike ndraiky tô zegny, le tô zegny rythme tsy de nina loatra. Zegny tegna azoko ambara. Za tô zegny magnano Rythme ny propose zegny maninao tao sa anao managna zavatra zegny? rythme proposing za fa tsy za fa Tsy tsy raha za manager zegny. amiolo zegny. Ya manager. Izy zegny mamorogno, i raha sy mitara. Fa nanomboka zany ela tô zegny za fony zegny saboira. Ah? Taxe. Anao baka fa tsy de tokony mitovy zegny loatra fa anao fa hafa. Resaka amina muzika ty. Ino raha mbola hitanao tsy ampy jusqu'à andeha ia? Mba hitanao tany mba tianao mba andihana na milaza zegny na resaka ty mahavedety anao. Ty andeha jusqu'à aiza? Ino raha mbola tsy ampy aminao atretra aminao? Ya, le tiako misy fagnontaniana satria antegna isako olo magnano la mozika baka zegny managna faniriagna mba ho loso à l'international. Eo zegny le mbola lavaka. Tsy lavaka fa raha mbola andeha hitrandragna mare zegny amin'ny setla mozika satria atsika zegny somary un peu lavitry loatra zegny atsika par rapport amin'ny zalaby voisin cousin tsika africain aby. Magniry za mahita ry Burna Boy, Wizkid, Davido, tsy le hiteny anglais mitsy le problème fô le hiboagna avake tao le tegna problème. Non tiako volagna amizay zegny. Afaka atao le hihira anao tsy problème. Fô le problème tsika zegny le la mozika tsika mbola tsy industrie. Tsika raha ataon'ny vazaha aby zegny, zareo magnano hira zegny karaha ataonantsika jiaby agnaty tragno aketo zegny. Olo magnodidigny zao are, ohatra za zegny le olo andeha hivolavolegny. Anao zao manager, ary misy izy zegny à chaque fois tsika mitourné izy mandeha mangala vidéo détail par détail, ty mandray appel koa fa misy contrat, iry ndraiky spécial styliste, ry visagiste zao raha karaha zay. Zay zay raha tsy ampy zegny. Atsika gasy zegny mbola tsy endriky agnatin'ny industrie musicale. Na za fo aza za tsisy manager, za fo miregle, za mandeha amin'ny programme anasana jiaby agenda fa de volefa. Na fotoanao iketra Na fotoagna andeha andiniara karaha tsisy fô koa zegny karaha zegny nataontsika amin'ny tany misy atsika aketo hoe le raha lasa hoe industrie musicale. Le artiste zegny tsy de maro rababe ndraiky iasany loatra satria fa misy olo sasany miandraikitra raha jiaby. Même lamba andeha sikininao mare fa ty fô mivolagna aminao, ty lamba mety aminao mare par rapport amin'ny événement aby de fa misikigny fô. Za akeo zao mare misy événement chez papa zegny izy koa tsy hainandre avy amin'ny Monson ary mirondrony hela ambany mare tsy noko amin'ny taloha. Mbola tsy hoandry alina za akeo sagnandry lambana maro be teto. Ndraiky kirarona maro tsara be le andeha ataoko voilà. Zay zegny le raha tsy ampy tsy doka tegna fô izy ka donc fanoro lahy le hoe nagnondry managna tantara mbô fa nagnano antena zay. Fanaro mikoragny. Ya, fanaro ny bolegny fô mbola tsy afapo. Mbola tiakatra ambonimbony fô zay fô le raha. Tsy haiko zegny ino le sakany fô mbô mifegna antena fô zegny le bon. Efa erika le takatra fô malô zegny atao aloha koa mahita ny. Ino raha proposenao par rapport an'zegny? Est-ce que ilainao raha zegny? Raha ohatra misy olo proposition taxe. Anao fa miboaka en Europe, anao fa magnano a Madagascar fa regny olo jiaby. Fa raha mbola tsy ampy ity. Ilainao zay coup de pouce zegny ary magneky venao raha ohatra misy olo mitondra zay proposition. Oh babe izy ka aketa hiasa maro izy sandeha raha fafa par rapport amina tsaragna anazy amitsangana ty otike. Aleko tsara proposition. So raha hafa raha mavoy. Non zegny za ke zegny tegna marigny koranka amin'andre jiaby atsika le mizaha ifandaragna ty. Misy opportunité andeha hiboaka en Côte d'Ivoire zay. Oui, hitako Zaho César Tasmena. De i Côte d'Ivoire zegny io zegny pays anglophone africain farany maventy. Avy agny iteny gasy tsy hoenjare. Français ninjare zare anglophone zare zegny tegna maventy matanjaka amina pays anglophone en Afrique. Donc zegny koa fa miproduire agny tsy maintsy iteny français. Donc zegny za koa avy amin'ny tany agny za magnararaotry mizaha ouverture. Mahita moa zaho rabatsara nitsika jiaby zegny loso avy igny tsy mahita moa antena tsy bagage hely fô avy akagny de sy raha segna amin'ny vogna tanàna.
Magnano misy partage de connaissance. Ya, voilà. Yeah. Voilà. Donc zany magnano zany. Efa miomagna isan'andro aketiky test tsy olo bara. Yeah. Hôtely Mbarazy tsy dika. Fô le andeha agnatin'ny olo avy agny hoe ino le raha azo atao, ino le raha andeha atao. Taxe. Za baka mahita sarotsarotro i vazaha aby io. Bon, amboariko fagnontaniana. Ndraikindraiky baka tsika gasy aty zany a mangala tahaka sy influencer ny raha baka ato ambadika ato. Raha ndriko zany tsika ambadika reo africain ato. Andesitsika entigny amilasa igny zegny rivotro iagnatsika sy rythme mampalaza atsika. Nefa za mahita hoe tsao tsy de intéressé le olo ambadika agny raha fa baka tamindreo tagny indesitsika ndraiky koa ampody agny. Asa azonao? So mila zavatra hafa ireo. Tsy atsika tsy andeha andafo hamburger amin'ny américain, andeha andafo pizza amin'ny italien satria fa reo fitompony. So misy zavatra hafa ary. Tokony andeha hoentigny natao amin'ny langue izay itambara atao langue anglaise io na langue française mitondra izy tsika izy avy aveo. So hoagny hitako ny olagna amin'ny fomba fijerina manokana manakôry zegny. Raha zany marigny loatra. Satria ny mamarigny azy zay volagninao tegna. Atsika bôka olo misy sagnandra atsika io. Atsika gasy misy sagnandra karaha ataonao koa misy midia karana. De i raha aby ataontsika io zegny raha efa fohitan-jare. Fô ile raha tegna iambesan-jare amintsika za mandiniky le énergie avy aminao dégagenao les positifs surtout. Fôtony le rythme zany na aiza tany omboanao na aiza mitovitovy fô izy amin'ny andro ake. Afrobeat, amapiano. Samy tsabo. Raha magnano zany, samy magnano na aiza fô ile raha iambesan-jare aminao ino le raha dégagenao avy agnategnao, le énergie avy aminao. Surtout le favognosananao, le anao andeha vognony izy se produire amin'ny tany misy anjare ry, ino le iambesan-jare aminao. Une fois i raha zany mipetraka, anao manao lasty mafy lela. Satria anao andeha indesin-jare amin'ny tany hafa bakô koragna gasy izy tsy anjare. Igny zegny le iambesan-jare aminao fô anao koa na misy potentiel koa koragna aminjare tsy anao tsy varaka. Anao zany de karaha mipandika teny ça sert à rien. Kory teny vazaha zany. D'accord. Ty Djinega tagny France tamin'ny fanaparan-taogno teo igny. Tiako i-confirmenao zay satria maro magnontany zay minaka volagna aminazy ny MP hoe nisy mama vazaha aby tagny zegny proposé 500 € fa aminakahy ty anao niany nisy marigny raha zay zandriko sanagnano akory tagny. Tagny tsisy zegny. Asa fô digna tagny. Avandy anao. Izy aty volagny zegny zokinao magnamarigny zegny eto. Pandeha raha zany. Tanao zegny raha zegny misy ino mampavozana mamosy koragna zegny. Anao za Ny abankiaka. Ivadiny mizay raha ide. i raha zegny tsisy. Asa fô diako tagny. Mety asa dianao tagny. Bon, iregnareo fa ny fagnontaniagna anany donc tsy aminakahy tsigny fa nandesiko aminazy taty ny fagnontaniagna fa asa ny diany tagny izy hendry tsara tagny bakô izy nody. Mbola asa fo zegny izy zokinao. Zany capacitaire. Mbola asa fô. Bon, TJ. Anao ty akatra amin'ny ambonimbony za mino sy mahatoky satria matôla raiky magnano raha ty andeha lavidavitra kokoa. Atreo ve ny raha nataonareo ndraiky taky sambal misy eritreritry raha hafa agny hitanareo mahatsaratsara kokoa sa lagnin'igny e hagnano nakamy zay Tsy maintsy mbô Louis so ary tsara ka Iya, misy. Louis. Tsy fanjary groupe feky anareo ndraiky taxi ty farany. Tsara problème. Manakôry zegny mon frère. Kô fa manjary tsikelikynao feky mety possible ve zegny. Karaha ty zegny karaha ty le courant satria za zegny tamin'ny fotoagnan'andro za bôka olo tia magnampy za tia mipartage raha ndraiky tsy olo misy raha fa manao koa fa le partage d'expérience ataoko. Navy nisy olo take natao karaha i viavy. Tsy volaniko agnarany fa izy fo heny fo nanao ma viavy. Natao karaha i. Natao karaha i. Ary amegna hasa misy tournée tsy magneky za koa tsy mandeha zay satria iranay tamin'ny fotoagna zay nandeha. Lazany paoka tsara. Nagnekitra ambabiagna izy. Ya, nagnekitra ambabiagna izy. Azavao. Satria zegny namitaky izy. Anao ny fitahiny. Ya, za magname raha tsara, magname raha soa. Izy ka organisateur mila za magnontany. Ary anao andeha tsika. Izy organisateur manjingy malôha tena kino mahira malaza. Fa iranandreo miray ihany. Ary magnino koa zay miray ihany feky afara. Anao raiky fa mavity ary za tsy andeha izy ka tsy akeo zay bon, mandeha. Maromaro daty namiagna. Farany izy nagnekitra ambabiagna. Tsy raha izy tsy tiagna. Zegny izy. Za avy teo tamizay tamin'ny zandrilahy teo, zakeo za andeha hagnano raha amin'ny zalahy ty. Fitany ka amin'ny amaray. Bon volaniko, on verra bien. Za ko moa zandrilahy olo milamy etc etc. De
mbola asiana fagnotelo ny hira igny e. Ary efa masiky raha zany ao. Fô ankafy zeky mbola tsy possible igny fô. Yeah. Fô ile fahatelo ndraiky. Naraiky tamin'ny voalohany fô mbala zahay mbala mitandregny mbala mankafy fa navy le faharoa. Avy koa zay le fa misy fahatelony. Fô ile fahatelo ndraiky izy fa tsy mikoragna fitiavana fô resaka tady vôla velon-tegna. Saka vambala ty vôla titranazy. Yeah. Taxe. Za baka tia raha safosafony ry tsy de tiako loatra. Zegny mahafa za amin'olo. Nisy olo nilanjain'ny babinao na eky tambabiagnanao tariho. Izay nalbar. Nagneky tambabiagna le olo. Misy zavatra zegny nataonareo matoky izy nagneky tambabiagna satria lasa fagnakaiky loatra ianareo. Mety natonga izy nagneky tambabiagnanao. Azonao zegny? Anareo fa ela be. Non, tsy ela be fa efa nisy nataovy ianareo roe tambadiky zegny tagny. Ino raha natao io? Ny poetiky. Ny poetiky. Non, nisy zay fa tsisy. Haiko zegny vitanao. Io manafo. Za fa vôla karaha tsy tenao ndraiky. Non, tsy haiko fa haiko baka anao nagondra tianao fa mampony haiko. Atsikory fankahita matetiky koa haiko fa raha mety laninao. Le tegna nasarotiny za tamin'le olo zany le sanganasa le vokatra mbola tsy meneno foaty izy zegny efa nametra basy ny décide andeha hagnano raha hafa teo zegny naven'le conflit ka zay raha tianao hoe satria hitako zegny mbola tokony maro daty avake izy za nefa za za efa za azonao fô za laninao fotoagna zaho agnamboatranao nefa anao tsy pare. Mbola tokony ary jusqu'inany za mandeha tourner hira igny mbola someka ary mbola magnano io olo jiaby. Donc zany tsy raha fatany fotoagna lany igny tokony mbola mavita mandeha ary mandeha aty zay vao to karaha ataona vorogna ane vorogno voteraka mbola tsy mavita mizaha hanigny mbola tsy manirelatra fô karaha itidike kofa vita fitoriana fatelo efa commence ambelako amizay izy magnembagna izy zaraiky ya anao zala zany de la bon voyage amizay igny anao igny fa nikarakareko anao mitilina amizay raha karaha zegny zay mbola tsy hainiko tonga tamin'ny stade fa nagnano babiagna tantaizana rano nikikirina. Ya fô agny izy samy tsara izy maleova malasara fô la musique mitohy fô. D'accord. Tidie. Aiza anao nihiranareo jiaby zio anao nampiakatra filingy anao tonga projet jiaby atao amizao kilanao tsy sanana karakory nataonareo niketrika anazy. Za zegny nagnano feeling malôha de anjaranazy amizay nagnano partie ninazy. Yeah. Ninao fa ndesinao ty raha ataontsika efa ty nakafa vitako. Ya tininay efa vita manakory tininao. Ya de izy mamorogno ninazy. Studio fô izy manoratra. Ya. Aiza malaizanao kokoa magnano matarakajonao sy ny tariny. TikTok, Facebook, plutôt aiza anao? Za ko tava farafara fô za tegna nahay TikTok izy mbo tsy de ela be ko nahay izy kozy. Za mahita nin'olo mandeha agnatin'izy ao za mbo nagniry za amizay miposte fô za tsy de olo Manakory amizay zegny différence hitanao par rapport à Facebook. Facebook fa nasatrantsika hatry zegny. Ary efa ao fiainagnantsika réseaux sociaux. Ya fa Facebook mikafakefa fô enao etsika gasy ty raha vao. Tsy maintsy amy TikTok akagny ka zare zegny magnarakaraka bebe kokoa. Sady misy partie raha hely fô karaha 40 secondes karaha an'igny. Afaka agnanaovanao matrakazy. Moramora kokoa zegny amy TikTok par rapport amy Facebook. Amy Facebook zegny anao mbola mila mizaha jusque lava be raha. Sady amy TikTok koa zegny anao magnelaka actualité zegny mipody matetiky iranao. De lasa apetraka andohanao. Ya. Tariesa. Efa misy olo miaraka sy tasa manakarakory zegny. Za Fa manambarana. misy olo tiagna. Misy olo tianao. Ya. Misy olo tiagna zegny ndraiky tegna azo filangana. Misy olo tianao. D'accord. Sambatra. Tegna olombelo tsy Sambatra sy zanaka misy raha jiaby. za fa misy zanaka raiky. Fa misy aiza zaza. Antananarivo. Eto zanakanao. Eto izy mianatra ya. Avô terminao zegny tsaiky. Ya tarmiky. Taxa. Tandrignesa. Atsia gasy baka ndraikindraiky mbola zatra ihinagna vôla tournée fô. Mbola maro ny artiste mbola tsy haindreo fa misy tany hafa mety hinanagna vôla nge mbola mozika ty Spotify plateforme legal jiaby ty efa miketriky zegny efa havy raha jasy magnano fagny raha jiaby ary efa minam-bola minam-bola zay feky atsika atsika des fois atsika mahita 1 million d'ariary tous les mois ndraiky atsika mahita 8 millions de francs tous les mois raha manjay fô tsy de déterminer le chiffre fô izy fô
Efinanao. Ia. Na de zegny za raha venandre zany vola zany zay. Fara misy vola manao koa za fa kontenandreo hitatsika mirendra raha be. Yeah. Bon, donc zegny anao fa misuggérer zandry satria Ya tegna hoe za misuggérer zandry magnala mozika satria efa tonga amitsika ty le plateforme légale na musique. Na amitsika gasy eto fa misy le magnano zay fa asina agnarana anjare tsy azoko noana. Navinandre salatra za zay fa za zegny fa agnatin'ny mouvance misy zao. Fa tegna mahazo vola anao agnatin'izy monétiser zegny YouTube anao hiranao mandeha Spotify, Apple Music, Deezer, jiaby. Mahazo vola. Anao amizay fa misy compteur izy eo mihodigna. Na anao afaka mizaha izy amin'ny téléphone backstage hoe manakory tamin'ny voix tamin'ny moite eo nanakory hira ty makitra izy sa nirorogny olo mpitandregny sa avake aiza tantegna mitandregny azy. Tous les pays du monde hitanao aketo fa misy gasy. Idira gogna aby, idira vola. Karaha ataon'andreo mahay mampirafiviavy mampirafesa koa la mozika io. Tidji fa miditra amin'ny raha zay sa mbola tseriky magnano. Efa magnano. Efa magnano. Fa agny la style la musique jiaby. Fa agny. Mba tsaiky nangala vola. Zany mbola tsy nangala vola fa hitako ndraiky compte-nazy koa ndraiky tsaratsara za. Bon, raha eto Madagasikara ay zany tany tiany Tidji mbola tianao andehanagna mba andeha zahaka koa tony fan mpankafizà am'izay toeragna zay. I jiaby tiako Zaho tianao andehanana. andehanagna fa misy tany fa mba mpangetaheta anao ty andehagny hoe manakory zako amin'ny fotoagna zegny amin'ny toeragna ohatran'izao. Tany mbola tsendriky nimboako aby io ohatra mandeha farafangana, Manakara mbola tsy hitako, Fort Dauphin mbola tsy hitako. Zegny tiako hita isaky manankory fandehanan'ny hira aby akagny isaky manankory fankafizan'jare la mozika agny. Zegny mba tiako mboagna. Mpangetaheta fo namana isaky manankory Fort Dauphin zegny agny mba tiako hita. Vangen-drano. Sud-Est zay manirigna anao izy io zegny raha azoko tsara. Karakory ataony tsirony volan'ny la mozika zandriko. Non, agnotaneko anao zay satria anao nahita jalijaly sy ny fandadizagna tamin'ny la mozika ty. Hitako izy io, hitako tahiany place nisy anao, hitako anao izy io, zay mahatonga za magnontany manakory tsirony volan'ny la mozika, manakory anao mihina volanao igny. Ya milamigna antegna lasiteo ka olo mafanjaly taminazy. Antegna zegny tsy andeha hirobaroba be fô mbo mandiniky noavaka antegna zegny olo mbo fa misy zandrika zegny. Antegna mbo mitsinjo lavitra kokoa zegny antegna tsy raha antegna fô vita antegna nialy de amare fa tsisy. Fô izy ndraiky milamigna volan'ny la mozika tegna milamigna mare. Manakory ny hafalian'ny parents-nao ray aman-dreninao par rapport am'izay zavatra misy am'izao. Fiera loatra feky zare zany ko. Fiera foi. Na zare tsy nagnantegna hoe mbolohagna anty aby antegna zay. Fô soragna Zagnahary. Karan'zay. Ary mbola mahay miezaka fô. Maromaro ny fagnontaniagna fa ny fotoagna i taxe sy Gomez nisy relation tagny ambadibadiky tagny ary za koa baka koa fa misy raha volagnin'olo zegny taxe baka fantako haiko ny karakory ny le tany mavitribitriky aminazy. Ia, anao tsy miamby viavy raha koa fa niboaka efa izy marigny edy zegny efa zala efa maty ny edy boly dika nisy ravitra zegny sa tsy nisy eo am'vavanao tô fa za ndraiky fa haiko izy valiny oui fa ninao fotsiny tiako regny. Nisy raha zegny ndraiky Gomez. D'accord. Ok, regny nareo i kabary zay donc ia valiny fô baka fanafinaritra za de ça va. Ito ikoragnantsika Regnindandre zegny tsao mbola tsy regnindandre. ampodiko i fagnontaniagna zegny. Kaize. Anao i ôlo zegny ary rô tômpina maly fagnontaniagna zegny. Izy efa volagny tamiranazy kabika zegny zay. Ah ouais? Iya, misy iranazy fa ramparana divarotro volagna raha magnan'zay. Alors, nanko. Firy zany taxe am'izao ty? Tsy zay tsy valiako. Bon, valiako, aroa zany. Aroa zany kanao zio ty. Mbola roe fô? Aroa zany. Aroa. Firy taogna aby reo? Raiky zoky, aroa, raiky zandry araiky. 2 ans sy 1 an zegny reo am'izao fotoagna zao ty. Reniny araiky fô zay samy am'karazany. Samby mamany. Samy am'mamany. Antananarivo eto sa amitsika? Raiky zoky kely andeha ambanja, nisy raha nataon'jare fianakaviagna agny. Fô raiky zandry eto. Raiky zandry eto. D'accord. Donc zegny samby midoko eto fa raiky fa juste mandeha ino misy mission-na la famille. I taxe mbo hatreto mbola tsendriky nangala viavy an-tragno natao vavady.
olo mamelo tegna, olo misy vôla, olo mihetsiketsika ary olo savasavihan'ny viavy. Ino antony mbala tsy endriky miresy lahatra anao angala viavy an-tragno? Sa hoe zanaka ny tegna ilanao vady, ilanao viavy. Na zanaka orky zanaka efa navy. Raha tokony ilagna viavy agnaty tragno ato hitako fa complet. Fandaminagna raha ny lamba aminao fa milahatra agnatin'ny plakaranao, ny kiraronao, ny tragno madio, tragno milamigny. Ke donc so avy am'zay ve ny antony mbola tsy angalany taxi viavy sa mbola tsy fotoagna sa tsy m'intéressé ny taxi angala viavy an-tragno? Izy ka mbola raty ao fô asanaha sarotro zany le zaosy vady an-tragno satria iasa ty zegny asan'olo mandeha lava, iasa ty asan'olo tian'olo maro. Afaran'iza mandeha i olo ataoko vady boko amy tany misy an-tragno ketao io tsy ilà mijery azy mandeha ny karagnara an-tegna lala an-tegna agny fontry raha hitan-tegna agny fa kampagna tsy saky iadiva. An-tegna magnamboa io izy tsy ampafanagna ake fanengôgno. Fanengôgno. Ya satria vatan-tegna mila fanagna. Ya. Araiky ediny ede. Faharoa magnaraka zegny ka izy tsy atoko za pendant za mandeha tourné. Fanengo. Ya. Fanengôgno izy satria izy mila fanagna. Pendant mes tournées za mandeha miasa, viavy fontry agny. Ary misy tsara azonao zany. Anao amizay amaha lalanao. Ora anao mba tia raha tsara. Angiranao mbola henja. Manao karamtsao. Anao mahita raha tsara ka anao ake, anao tsy indreny fakapahanao tafandeha. Avy anao kafa tafandeha, nandeha koragna fangala numéro. Ya, karaha fa manjary mifangaro raha jiaby sy ny tariny. Aroa zay. Fahatelo, viavy tiagna tsy fandesigny mandeha miasa. Ampodiana raiky edy? Magnino? Viavy tiagna tsy findesigny mandeha tourné. Satria Satria ino antony? I viavy aby mankafy anao aby io, ka mahita i viavinao le vadinao ake io, amaraza re. Fomba famaranjare amizay magnano teo. Anao tianjare satria karaha ataoko manokana edy zaho olo mandrangitry olo za mihira. Milafiny jiaby. Za zany zatra za mihira amile sarin-tena ampiasaiky, mampandevy raha, ianao tiako volagny. Mampandevy raha mikotrakotraka ambany. Izy zany ataonjare sasara fa ai magnano moziky magnasa nefa au fond tianjare izy. Ahitavako zay lera za magnano tourné za miasa ake, za potsiriky koragny viavy farany zay maro ake miakaiko. Tianjare izy. Anao zegny ilainjare anao mandeha miasa, anao zaraiky fa kariza zare à l'aise mankafy anao. Fa une fois misy sara ambadikinao ake, viavinao tsara sotra. Sary. Sary ambadikinao ake viavinao tsara sotra. Sary mandriry. Sarotiny zare. Zare amizay sarotiny igny. Lera zare andeha angala sary provoquer-njare ira ihany ty. Zay koa angala sary vadinao azafady. Zare mangala sary vadinao mitolo io mandeha. Tsy ho tantiny araiky io bako izy. Telo zay. Ave faefatra farany, majorité na gôgna magnala mozika amin'ny andro ake io. Ke nisy vady izy. Aroa antony. Na i viavy igny araka taminazy mbola letra izy tsy nalaza. Na izy niaraka amin'ny viavy efa voadona mpitiavagna tario de aminao zany triko izy. Iaretana ake fa amizay situation. Zegny le fahitavako azy. ho anao zegny agnisan'ny sakana amin'ny laza ny fanagnana artiste raiky vady magnaраkaraka igny. Non. Non, satria tsy sakana. Raha jiaby zany koragninao satria nareo lehilahy. Ny lehilahy rehefa artiste lehilahy mandeha agny. Ny artiste lehilahy rehefa mandeha agny. Manavo, ny lehilahy mpanakanto, ny lehilahy mpanakanto kofa mandeha agny, viaviny tegna mpankafy azy marony. Ary avy agny izy tena fisafotsy takatakatra tokony voatakany tagnany. Oraka vadinao ka nagnaraka io tsy possible. Ke zay maveko mivolagna hoe mety ho sakana tsy ho avy ao zaza viavy ke na avy ao koa madaminazy efa agny kay madaminazy avy agny. Zao valiny amin'ny raha zany. Karaha zady malôha za personnellement zany tiako asako. Arahajaiko asako tiako olo mankafy za arahajaiko andena viavy na lalahy na tanora na antidahy. Za mbola tsy vogniko io avy za amin'ny ditry naty zegny tonga za tsy endriko manambady.
ditrinao na totsy ampanambadianao satria anao kofa mandeha misy raha efanao am'tany igny. Nano izy za tegna miova amina tsiprinary mety ho gaga le mpankafy za sasasa satria direct hita be le fiovagna. Antany koa zay fagnanaovanao show tsy mahomby raha fô anao. Tsy voatery misy tany misy vehivavy ratsy. Anao zay tsara midina vehivavy ratsy. Za ndraiky tsy volagna tsarina fô le tsara fô tiako amizay. Karakory ma tsara viavy tsara am'taxi. Gonazy na Viavy tsara am'taxi karakory. Alohany anao hiaraka aminazy mahay izy tsara sa izy hitanao tsara viavy ty. Ndraindray sôdy aminao baka diso sofagna tena mahita ny tsaragna sy ny mahita ny tsaragna raha io velona karaha gitara izy zegny avy agnatiny agny ampidirigny baka ambany agny tagnana makatra ambony bako na volagna pa tsy agny izy igny. za zegny mizaviavy. Za zegny mizaviavy déjà vatategna tegna mikonty amina. Carrosserie. Ya, vody surtout. Anao tia vody. Efa izay edy boko matofoky raha ty. Ha? Efa irazy edy boko matofoky raha ty. Ya. Ave zegny za tiako viavy tsara vatagna zay tegna izy aminazy. Viavy zegny ne magnova tsara sôra tsara e. Fa izy ka fa tsisy vatagna zay tsy koragna araiky edy. Fa contraire viavy na Tsy baty io manahirininao fa i vody io. ile izy le hitako ivelany aketo izy tsara le tavakita magnanigny aketo jiaby igny manirigna za. Ya, fa izy ka te tsy ake vatategna itare fô tsara misôranazy ny tany idiran'izy. Tsisy varany edy e. Mety orokoroka fô ataoko aminazy satria ankafiziko feky le partie tsara aminazy. Manankory? Ia. Ya. Le partie tsara ankafiziko. Ya, izy ka Samenao izy raha. ya tsy tafiditra. Izy tsara sôra. No tegna hoe aza tsara zay fô izy tsy raha mety koragna am'tio aty. Bon, erina amin'ny lohanao aketo fô tsy afaka fifitiavana irofiky izy. Tataoko magnaniky erina aketo. Fa izy ndraiky ke pare tio jiaby pare. Za defa tsy mandeha katao tsy de pare mio mandeha. Mankafizy aminay. Magnanjay. Anao mbala miomagna fa am'raha isakarakory. Mbala homagna raha io fô anao. Aza la e. Raha Na ino ho fa l'étape suivant. étape suivante. Ila étape suivant eto. Satria fahaizako anao i taxi kofa magnano raha io tsy maintsy miomagna raha Tsy io. voatery. Zegny nahaizako anao ary zegny nambaranao za. Anao tia miomagna raha io. Ia. Zegny nambaranao za. Anao zao fa étape suivante. Ino étape suivante? Misy raha roa fankarikitry fa tsy fankahaiza. Mihinagna raiky io zegny sa ino? Zay baka étape volagninao zany natao na saky nivolagna taminaka na zato fa étape suivant anao taminaka dika zegny efa homagna hafa e. Efa mihonagna raha hafa i taxi fa tsy araiky igny koa fa niakatra degré. Efa nafaka baka. Makasitraka anao aminazy io. Angano boka anao. No. Zandrinao baka maregny zegny ila eto. Mara tsy efa natao. Aza fifitrinao aminazy eto. Firy taogna ty jizo ty? Za kenga le 26 ans 10 février. 26 ans 10 février. Amin'ny nakatra amtonino. Bekotro maro loatra. 19 varo izy ket. 33 anao je ty. Donc c'est 91. D'accord, 33 ans. Ja mbala normal, mitsangana tsara. Hitako anao mbala malangitry ny angiry eo anao. Laisse tomber. Moi zay tegna mikadom 10 février. 10 février. Anniversaire anao? Iya. Nena 13 mars. Karaha tiany ay tele. Tandrigna. 26 ans jo TG. Efa antonony anao ny toerana misy anao isakarakory. Par rapport ny âge-nao. Raha jiaby agnontaniako zegny. Na situation amoureuse zegny na financière zegny na ino zegny na laza zegny manakory. Ivola io karaha tsary nampy edy e vonalohany ave mitovy fo ivola ndraiky laza. Tsy mety mitsangana fa Tsary nampy. Ah oui. Raha io tsary nampy. Izy ka ohatra mitogna ake zegny za zegny tsy haiko hoe na za ohatra tara tsy haiko na za tara na za avance fa amina manokana zegny za hitako mbola tsy ampy za.
Anao mety anao Magnanzay. Mbola tsy ampy zaho hoe resaka financement nazy mbola hita tsy ampy. Fotony antegna zegny manana ray aman-dreny antegna. Raha mbola maro feky. Hitako mbola manque zay. D'accord. TG. Asaiko magnamia notinao tompony ianao. Azonao? Satria ino antony nanaovako zegny aminao maro magnontany za mihitsy medara apetrakanao fagnotaniagna zegny. Tiako anao tompony mahay valeranao par rapport ny artiste hafa afahanao magnatsara saizanao aiza ho aiza za. Afahanao misesitio hoe aiza za par rapport n'ity lot n'olo marobe ty. Afahanao koa hoe comment sortir du lot. Afahanao miala am'ty mafombon'olo marobe ty. Satria agnaty mafombo anareo artiste jiaby io, indrindra fa ny jeune artiste. Ka zegny ampafantariko anao misesitio hoe aiza ho aiza anao, firy sur 20, raha amiako note 20 sur 20 taxe. Firy ary notenao. Za mety 16 17 io donc hoe. Satria za mbola maro be raha tsy feniko bake. Na za mbola tsy mbola votogna araiky za tegna mba hitako maniasa tsara. Mbola miezaka mafy be zay. Tegna mbola miezaka. Ino raha hitanao mbola mila ampiagna rio? Est-ce que fa hainao tompony? Na raha hitanao tsy ampy aminaka reto tsy ampy par rapport ny hira tsy raha boakanao sa ino? Tsy hoe hira tsy ampy fa resaka na ohatra hoe fagnaboahana na ohatra hoe resaka album zegny. Zegny raha mbola tsara nataoko feky tamin'ny lagniny za nagnano musique za mbola tsara nagnano album. Dia magnano album zegny tsy raha vitavita ho azy. Projet maventy zegny izy ka resaka la musique anao andeha aboaka album zegny agnatin'ny album araiky misy hira 10. Anao mba tsara zegny tsy hoe anao magnaboaboaka fatany fa mba raha tsara ka zegny andeha aboakanao mpankafy fôtony mpankafy aby iny impiditry vola aminao. Tsara koa zegny anao mba magnano raha tsara. Magnanjay. Navaly asa tsy navaly. Zegny ny fa azonao maliagna izy ke. Fa manao manager producteur anao zao sa hoe bon aleo andeha manokagna kendriky. Aleo manokagna kendriky malô. Ino antony décision zay? Za mba libre za zegny tiako za libre. Anao ndesin'olo ma voafehifehy? Tsy maintsy antegna ka fa miaraka amin'olo zegny tsy maintsy misy lalàgna fô mipetraka. Ya. Na izy na vadiagna na finamanagna na ino tsy maintsy misy. Aleonao zay anao tsy olo mame fa anao afaka magnano. Zay raha tiako atao. Fotony za zegny mba fa tsy zaza mba fa ekaiky fa mandanjalanja hoe tia afaty za tia raha. Dikan'zegny anao contre hevitry ny zokinao tato. Satria ny zokinao non zokinao ato mitady mba olo industrie tady zone la musique. Non ninazy kares international bika ninazy. Nasa international zokiny mbala hety fô anao fa afaka ihaigny raha zegny. Anao zao tidia anao mpitramitrao mandre minana hanigny matova songonao. Fa zay ato mikarakara ity lamba skininao ary anao mitady vola ataova zegny. Za tsy contre ninazy fô izy ka ato malô za mbola. Donc comme proposition zay anao mbala mandalo satria anao teo libre. Amin'izy ke izy ka ohatra mety aminah izy ka misy raha mety aminao misy raha tsy mety aminao. Anao tsy mety fihezino satria ko ho avy ity entreprise zegny tsara. Tsy voatery antegna tsy mety fihezin'olo amin'ny fiainana tsy maintsy misy lalàgna amin'ny fe. Ya. Fô en tant que anao mandeha seul zegny anao mavita raha tianao atao jiaby sy ny tariny. Lay fakafizagna fiainana goût de la vie tianao hiaignana zegny mahatonga anao magnano zegny sa anao tia azo le laza. Na ohatra misy olo diriger antegna ne antegna afaka magnano fiainana sy ny tariny fô amin'ny resaka asa zegny antegna amma professionnel kokoa zegny tsy maintsy misy lalàgna fô fianao aminazy. Ka zay indrindra mahatonga za mametraka fagnontaniagna aminao. Ya izy koa ohatra mety aminazy zegny fiara-miasa raha sy ny tariny magnano za. Ino ma mahatsaratsara antegna misy olo miaraka mba magnaposa antegna. Tsisy tsaratsarany fô izy koa ohatra mety aminazy condition na de ninazy koa mety aminah mandevaka raha jiaby. Ya. D'accord. Taxe. Oui. Ino raha tegna andaniany manafo ty vola. Zany idrikato nahita lamba ndraiky raha jiaby feno riba jiaby ty tsy antony mandransy ty sa la vie makafy fiainana sa satria za ko hita taxe mandeha zegny sa marantsetra zegny tany farany tianao. De marantsetra andeha Sainte Marie andeha Sambava. Zegny ny raha tô tany andiananao tegna maro indrindra agnatin'ny taogno araiky hitany aby zegny tsy azonao fa marina zegny. Zegny haizanao za fa za maharaka anao. Hitany aby zegny tsy misy mandeha Sainte Marie marantsetra andeha Sambava. Za ko fa mahita Diego. Ya, za ko fa mahita raha aby zegny misy raha mafanafana agnabola tabatra tsaky tonton laoko fruit de mer sy ny raha fagnabony raha satria zegny zay tegna hitako anao resaka kata sanjy tsy lefitrinao igny ndraiky resaka
ty hoegny ndraiky raha ty. So hagny tegna mandany voanao sa sao tsy izy zegny mihitsy sa sao diso mba fijeriko. Izy io zegny couverture raha jiaby volanao zay. Marigny raha aby io raha tiako. Ya, za zegny tegna malaza za tia misanjy. Za tia lamba, za tia kiraro Air Jordan surtout izy marobe. Na izy tia mbola isogona araiky narasaigny tamin'olo tsy omby-tragno. Fa le raha tegna tiako aviagna amin'ny raha jiaby igny satria baka misy olo zegny ambela feky zegny izy mieritreritry hoe i fô raha mandany volany ngiahy. Za hitanao io magnomana raha maventy. Ya, fô za tsy karaha gôgno sasany zegny hoe ohatra navidy tokotany igny atao vidéo legna story publier. Ya, tegna volagniko na za tsy mivolagna zareo tsy mety ataony zareo. Ya, fô ninambarako. Ya, vanga andeha agnorigny tragno parpaing mirantigny alegna sary publier. Makatra tragno fondation alegna sary. Za tsy le olo karaha zay fa za zegny tsisy andeha prouver quoi à qui que ce soit. Fa le fiaignana zegny ataoko fô fa le raha ataoko am'le tegna ataoko ambadika tsy ataoko dalany amin'olo. Tsy magnanjany mode de vie na za ndraiky be oeraoerary poerapoera fegna fô le raha magnanjany tsy nina. Satria zegny aminazy resaka vola tsy raha indesigna andeha agnambaniagna namagna na hoe andeha votovotegna namagna akory manao zay ty faloso samby olo magnano raha ataona araka ny moyen-nazy. Marigny zay. Zegny. Arabe jamais za ty magnano raha jiaby volagninao zegny tsisy olo maro tankilako. Za koa fa tonga amin'ny tany araiky za tiako mahita namako jiaby vory. Za mizara magnano raha jiaby fa miketriky za ary magnano raha maventy koa. Mbola za fo mahay za magnano aso. Za fô tsy volagna aketo hoe ino raha misy olo mety mandinika ake tragno doko zegny. Tomobile ino fany ake fo zegny tsy hainao. Ke akory ataoko izy zegny. Efa izy masaka ake raha katsendriky masaka mety hoegny. Ia, raha katsendriky masaka baka tsy atolotolo zegny baka atsika baka gasy. Zay raha tsy azo manafavy. Raha ka mbola tsendriky masaka aza bendrika atolotolo fa mbola tsy mety hoanina izy zay. Fô fahitako manafavy magnarama an'igny beky atao fa hoe za grave. Na hoe za olo grave. Za misy raha. Za io zegny. Fô za tsy magnano zegny. Eriky le mitaboaka fô bokako malôha amin'ny raha ataoko amin'ny paziny fiaignana. Za magnano zegny za tia vacances déjà. Ave za tia za. Plus que olo tia za. Za dila tiako. Za koa fa tonga amin'ny tany araiky. Ya. Za koa fa tonga amin'ny tany araiky efa mpiadany tegna fôra agnaty lôna. Za koa fa tonga amin'ny tany araiky ne ambanivoly hitanao tsara anao magnaraka zegny. Za nefa ambanivoly avy za mbola mahita velony tegna atao fô. Za olo mandeha mampakatra rato fruit de mer ohatrino aleky jiaby rato araiky. Le tsy laniko raha saiko amin'ny villageois jiaby ake. Za tsy maintsy mampiadany tegna za tia fiaina. Fiainana mbo tia zaka. Izy ka viavy zay fa niteraka maro. Ya, za tia fiaina. La vie viavy bôka izy. La vie olo zay fa namety folotry. Ave za tiany. Fô zegny raha volagny za zegny tonga mandeha baka magnoman-draha fô za tsy le raiky miteky hely aketo fa io ya miteky hely aketo fa io na tsy magnano fô avake le olo sasany mieritreritra izy tsisy raha ataoka tsy toaka fô ya toaka manakory ave za tsara andeha misy raha andeha proveko aminao vola ino na io tsy mitsika roa tsy anao namako mandeha mitadizako izy ovy manatady ty voilà. Voilà ozy. Alors, magnano ty zay le histoire gô abe satria maro be olo mieritreritry. Sasany magnano fa natay doko mety violonay zany izy viavy kela nandia izy mare. Ya tsy adino. Karaha ty histoire Nathalie raha tsotra iny. I Nathalie tamin'ny fotoana zay fa ela be nihira mbola zay raha be zay. Nataony ty trahira. Nathalie izy ka olo avy sambavy surtout mahira zay. De tiako zegny le agnarana misaona. Za ty tamizay za koa fa manoratra hira anao ampiadirima baka. Koa fa nahita iza raiky roa telo. Za koa fa mijalijaly. Alokanao Nathalie mandeha. Tsofotro ake izy. Indrondro zany nagnano raha tian'olo raha curieux olo hoe am'le resaka Nathalie. Volako andesiko volako iagnarana ty ataoko instrument volako ampavariagna olo izy ovy loatra le olo magnontany manjay mihitsy le ile. Ya karazagna hoe arma zay. Misy hira na fa tsy tokony andeha. Azo Nathalie loso fô hira. Mieritreritry amizay olo fa zegny doko mety vadintalana fa le Nathalie olo aby personnage imaginaire ampiasaiko agnatina hira bekandre variagna magnontany hoe izy ovy olo fô za doko tamin'ny fiaignana mbola viavy raiky fa misy Nathalie agnarany fréquenteko. Ary efa tamin'ny après confinement 2021. Zay fo Nathalie. Donc zegny agnarana ny safidinao par hasard i Nathalie tamizay. Nathalie mitondra rizika agnaty lamozika ataoko.
Na zany misy anabaviny namako manana anarana Natalie, misy vadiny namako tanana Natalie. Ma ino loatra ma raha intsintsainao anarana nagnatirana ko. Za manahino anao. De aza avy ko aminazy. Izy io za taminazy ro raha indesiko i-véhicule kiranahy za fo. Za tsisy raha be. Olo fréquenteko misy anarana Natalie za. Manifestez-vous les filles. Ka misy Natalie raka aminandre ko. Sorata am commentaire fa araiky fa olo misy anarana Natalie ny fréquenteko. Tsao misy adiganao agnarana le nandehanao tagny. Zay baka volako manifestez-vous ambany ao. Ikiboko ya ambany ao. Za eo. Za wa izy ka anao edy izy. Fo izy tsy anao. Ary le tegna izy tsy vola. Fotony izy un peu madame olo be. Ave izy merina. Zay olo misy anarana Natalie ny fréquente. Ya olo fa olo be. Anao zay misy olo be koa ndraiky. Izy fa anao raha parapara koragnanao zay anao tsy mifidy hôta ndraikindraiky amin'ny âge. Izy fa matsiro izy hoany. Du vin baka volako aminao zay. Plus izy arty, plus izy mahay tsara tsiro. Anao za tôgno zegny aminao tsy problème. Tôgno tsy problème aminao. Ah non, tsy problème là. Ni fa manasa riry tavela. Ya. Tôgno tsy problème aminao. Tsy problème tao fa vatana fo. Taxe masirony koragna fa nandeha raha maromaro tavany koragnitsika. Fa misy magnontany eo taxe mamilanja marina sakapitandroko fo. Lanzay. Ia, milanja marina sakapitandroko fo. Manifestez-vous les filles. Zegny tegna tiako hoe raha ohatra ka misy mivolagna masaky mivolagna zegny izy io hoe satria sarotro be ndegna am'zegny eto fa napetraka ny olo zay satria matetiky zegny olo komarigny mageso. Mahita vatabenao miakatra ambony senda regny zany boko lahy fogna kofa amin'ny raha donc hoe ho sasany mitazagna baka amin'ny sisiny ery. Ary zay volako manifestez-vous les filles. Fa zamy zay magnotananao tompony. Milanja kitigny sa anao kapitandroko. Ty jibaka zandrinao ino fogna sosy aminao matetiky. Zay tsaritany? Marina zay ty ji. Vidéo eno Ty ji ako taniako. Ty ji. Sana tsy saky mamosa. Anao fa maheno marigny zay? Anao maheno marigny zay? Io lava be io che na poetiranazy 44,5. Poetiran-taxe 44,5. Io vatagna anazy. Fa de soko tetra fagnotaniagna milanja marigny taxe fa kapitandroko. Ambarazany tegna marigny, ambaraza hay marigny raha zany. Ao raha zegny. Ty hoe raha zegny anao. Ao raha zegny. Ankitigny. Ary agnarana fa mivolagna izy toto lava. Ia. Satria baka maro be olo very hoe mageso direct famberin-jareo fa kabaro. Mageso zegny Kabaro. tsy raha zegny feky. Dikany mageso zegny amin'ny antignana surtout amin'ny ambanivolo fa aveo koa nosiary. Zay zegny agnarana amaizana olo. Nosiary mahaiza amin'ny pont io. Ya. Io nosiary. Alohany avy ambary miamba. Agnarana le ville mandeha ambandibe. Io. Io nosiary. Misy tsenatsena io. Ia. Dikany mageso zegny terme-ny olo avy ambanivolo aminay ilazana fa lalahy reky igny ratsy. De kofa bebe amizay tena za mbola ela atao zegny za tsy fifaly mitomagny lasty. Fa za kofa be mbola nandesiko raha igny. Nanjary dikany lalahy mageso aminava izy. Lalahy mafaiky fa mampieky. Lalahy mafaiky fa mampiaiky. Zegny mageso. Zegny mageso fa tsy kabarony raha deninandreo hoe direct fa mbalagna antsendriky agny fa raha hafa agny. Non, aliboka tena tompony magnazava izy kare igny zare tsy very fa satria zegny misy tonga tena mandeha tourné kare zegny tôdy kofa makamakatra boka doze anatin'ny toaka mandeha maherihery andran'ery Zahina. Zare mahita anao igny manakory mageso tato fa tibôjiky fa miala kely. Afy tibôjiky fa Zahina miala kely tsy agny mageso anao fa ity sora ty mageso zegny sora. Agny raha hafa agny. Zay. Ay TJ. Anao zao tsariky mieritreritragna no fitirigna amin'olo hafa hiky. Misy fitiring maro. Amin'olo hafa. Iya. Mbola eritreritry sasary fa Afa misy lasty. Iya. Fa mbola tsy volagniko aketo ya. Surprise ya. Na zegny ndraiky fa misy le public comme pas zegny le olo maharakaraka amin'ny pas zegny fa maharaka fa misy. Efa nisy extrait na publianao sa ino? Non. Publication tsotra na sary fa mandeha fa misy koa ankoatran'izegny maro. Maro feky fitiring miaraka amin'olo. Navirahy karaha
Za zegny karaha misy chance be amin'ny resaka featuring. Karaha misy Anao raha mbô mahay mihira. Zay misy misy chance zegny za izy kaofa magnano featuring de misy featuring tsy karaha mandeha. miperso. Ninao zegny fa. Na izaza gasy igny le featuring zegny medara. Ah ouais. Featuring ne zegny. Misy mahay. Ah d'accord. Ok, TJ fa lavalava fotoagna antsika zegny lavalava izy zegny taxi. Apatin'ny be manomboka tournée. Anao na Wizy ary hiaraka avy anareo samby misy organisateur angalanareo miaraka zay vao mandeha. Ninahy manokana malôha de agenda zao mare za fa miasa monsieur papa zany. De za avy semaine ambony za mitsoroky hely mandeha magnano vacances na mbola tsy henjika vacances mbola andeha Sainte-Marie malôha pour 3 jours. Tany tianao am'zegny. Fôtony kô fa avy baka tournée anao fa tsy mahavita magnano karaha io. Fa tsy mahavita miprofity vatatenao fa anao miasa amin'olo. Donc zegny mbola izy kô fa malala kely za fa loatra malôha. Izy novolagniko teny za tiako marigny zazonao zay na za mizazana taratra fa za danginy. Anao karaha tetra. Tellement za tiako letra avy amilao jusqu'ambany tsy adiko va vavavy matiana. Tianao anao tô. Za tiako za marigny za mizaza zegny mahatonga tragno anaty tsisy taratra tsy efako isky boka za ibitsiko fô. Tsisy taratra tragno kiny tsy nataoko tokony kariny tsy raha zay tsy nataoko satria tam'za tanisy za talôha za misy taratra chaque fois za miboaka za mitaratra za mahita za tsy la marigny azonao velogno amizay kabary za zay magniry za donc zay deny mbola tsendriky mandeha mari daty na tournée za iprofite za ndeha vacances ndraiky nagnano za tamin'ny tagny fô za andeha tsabony tany raha tany volagninao zay Sainte-Marie Efa abaka tany tianao. fandeha agny za ke fruit de Fa izy mer ndraiky misy antony foziananao tia tegnanao fa misy raha fô agny. tsisy resaka viavy feky fa za ino fresque ino za fô. tia miprofite nature tanàna aby boka mbola atiala velo Sainte-Marie mba. tiako mahita raha magnan'igny za miboaka hely za mahita bibibiby nga mahita tarondro za mahita igny raha tiako zegny voilà igny raha tiako ary igny hitako mahela velogno ary tsy mampahela antitra tsy mampalaky antitra surtout raha karaha zay vita amizay dia zaiky zany le 5 février direction Abidjan Côte d'Ivoire tokony andebaka zay teo tamile 30 mais malheureusement zany cérémoniaire DJ de misy namanay sasany décide iambigny izy ty malôha fô karaha ataoko personnellement izy tsy manakana za andeha loatra fa za tsy de dedans amin'ny activité-naire DJ tegna marigny za tsy de izy ndraiky intéressant mais ninazy zegny izy tsy de prioriseko raha zay tegna marigny de pendant que zare mitsabo cérémonie amizay za de Sainte-Marie agny za mitany résultat ok izy ok tsy ok izy tsy ok comme d'habitude fô tournée mandefa tournée mandefa agnindro vôla koa de après Côte d'Ivoire zay pour le 14 de angatagna am'Janary ko tsisy ny sampogno le 16 za mandeha France le 17 za miasa plus le 2 mars za miasa de mody aty za le 10 mars de le 13 za magnano anniversaire anazy ka tandry miasa tsara be anao fa invité lasty le 13 mars antragnonah ato Tandry zay hato. tout en blanc tsy maro l'invité amizany ola roapolo fa ilaiko fôlo mazondrary Mividy lamba samy voilà ola roapolo fa ilaiko za tsy mila olo maro avake le olo tsy pointure raiky aminany ka manolo lantsoko fa tsy zare miditra ato mahita raha maro tsara be akafitsake raiky zala izy amitombotona tetao Le fio anniversaire le 13 mars 13 mars. mercredi andro amin'ny D'accord, ok. anao fa invité tsy dominao aby Jusqu'à marandragna aty fô. igny mbola tsy hay fô anao koa fa avy à partir ny midi ake anao fa voky avy aminao agny Zay vao avy aty. tsisy gâteau zay Tsisy gâteau. cadeau ndraiky afaka atao Tsaky misy. chaque mandeha raha olo 20 personnes sady amin'ny fotoagna zay miprofite mikoragna ino raha tokony atao fa tsy tonga de hoe raha magnano zay zegny zany le tsy ilagna olo maro fôtony raha koa fa midiran'olo maro fa magnano zay ny disy de fa telo magnaraka zay amizay le 16 amin'ny fast food karaha le fataoko santon za fête anniversaire miaraka amilo jiaby sady magnano show Le firigny? le 16 izy zay 16 mars. satria doko ela organisatrice anao zay agnatiny 16 Voilà. na 17. Doko ela organisatrice. Miaraka TJ miaraka. TJ koa agnatiny de vita amizay zany losy koa za mandeha l'île Maurice agny ndraiky tsisy resaka asa fa afa vakansy ka fa losy ka zany Misy magnafatra sa fitiavanao la vie. fitiavako la vie karaha zany andeha ta France farany telo vola andehanako ta
Ya, satria tsisy calendrier tagny tamin'ny été. Za nandeha tagny tsy olona hagnafatra, za fa nandeha tagny. Donc raha mandeha. Ka fa misy malala kely, ary zay conseil ambelako amin'andreo jiaby mizay fandarana ty. Aza de variana indry vola fa mbô tsy njova vatategna nandeha. Ka fa hitanandeha fa misy malala kely, ampiadagnegny na lera raiky fô fa riata edy. Marigny zay. Teo marigny. Fa riata edy fô i vola io akô izy akô tsy mahay ampy izy io. Anao ke millionnaire niany tu milliardaire ka anao maregny. Karaha le volagniky teo. Millionnaire ainsi de suite. Na magnanjay ka fa misy fotoagna hely ampiadantegna avake aza tiategna loatra akô tampiadantegna. Zava akô marikitra anao akô tsomba mety mbô tiadigna karaha anao ka ameza hely izy na zanakanao zay na reninao na frère anao etc. fô tsy anao raiky olo ambony tany. Merci mon frère. TJ programme anao mba te koragninao hely koa misy raha avy hagny raha ohatra mbala afaka manosiko ny zahay organisateur sy ny tourneur akory atao miaramiasa aminao ino raha mety atao aiantany tsara amboagna. Ya. Programme malôha izy ka le misy aketo mois de février, manomboka mois de février après une semaine zegny misy be 10-11 miaraka amin'ny anisety. Miaraka ndraiky anisety agny. Ya, double ambiance, double ambiance. Double ambiance. Miaraka ambiance ndraiky anisety. Ya. OK. Ya, so ndraiky raha afaka ya. Le magnaraka an'igny 24 Majunga, 24-25 à Majunga, miaraka amin'ny Mopcan. Avy amin'izegny mois de mars amin'izegny Fenirivest 30e ndraiky Full Point. Magnanaova Paris aby fa ho avy ka za. Zegny programme le azoko ato. Avy amin'izegny anniversaire an'ny Zoky Olasté amin'ny tsy haiko 16 sa 16. Fast food ya. Mafana ka ao amin'izegny ya. OK. Misy logo zay hitako amin'ny na t-shirtinao ny clip ndraiky hoe ino zigny mba tiako azavianao kely sa nisy napetry fagnontaniako akô. Ya. Logo Difbis. Ya io zegny Zoky zegny zio. So, Camarade sady Zoky ngia mipetraka ivelany ngia zegny magnampy za resaka raha za lesy ty magnano merci beaucoup izy. Difbaratra. Ya izy zegny izy koa fa misy fotoagna sarotro zegny za izy io fo. Zoky zegny fa mitovy Zoky zegny izy. Karaha raha ataoko amin'ny taxi ka raha ataoko aminazy mankasitraka be Zoky. Difbis. Efa misy t-shirt vita karaha agny. Afa mahafaka mivanga aby ande mora fô magnotana amin'ny message ao. Merci TJ tamin'ny fagnazavagna mikasiky zay logo zay ary fa misy t-shirt volagniny hitantsika amin'ny clip misy namany izy nagnano raha jiaby Avy eo organisateur mbola afaka lasty magnandefa fiara-miasa za aiza misy numéro amin'ny clip agny sa ino amin'ny clip amin'ny page afaka mi-contact message amin'ny compte Facebook Razafindratov Christian zay mbola tsy maharaka afaka magnandefa message mi-contact de fampizarantsika edy daty le mamity karahan'izay. Mbola maro libre amizay. TJ fa misy fourchette edy za fourchette ny prix-nao. Ambony akô raha. Fourchette ny prix ny contrat-nao. Fourchette fa za tsy mbola prix exact. Satria sarotro volagna hoe zegny exact fa nao volagna hoe entre eto zao ko sy zato satria misy olo angamba mangitikitiky mba tsy zay kahieny andaniany fotoagna eky fa entre zao sy zao satria arakaraka le raha atao agny koa ny fotoagnanao lany de laviran-tany ça compte. OK? Que donc ameza fourchette fotsiny hoe entre zao sy zao izy io entre 1,300,000 et 1 million d'ariary. Agnivon'izegny. 1 million d'ariary 1,300,000. Entre zegny io. Donc arakaraka le raha atao. Arakaraka le raha atao, arakaraka tanàna akaby. Arakaraka tanàna. Misy équipe manao miaraka aminao sa hoe ino? Non za raiky fô. Zegny tegna matetiky fa za ndraiky izy. Atipia. Ya ndraiky za miaraka amin'ny zandriky za direct. Une fourchette. Tiens, fourchette. Atao izy mity. Alagny. Une fourchette. OK. Amity. Nanko manasy biky. Donc ohatsika zay liagna amin'ny sanganasan'ny tovolahy zay managna ny maizy azy zay miakatra amina mozika araka zay resako teo efa itsika akory to micontacter izy na Facebook izy fanambara tao Christian Razafindratov na amin'ny pageny agny na amin'ny numéro misy amin'ny clip agny dia afatsika zay micontacter izy koa raha ohatra izy taxe no tiatsika laigny afaka
agny amy taxi magnantso azy de njanandreo mandeha ary hitantsika ny projet-ndreo ifaroa nivoaka izay tsara sady kanto ary misy koa izay fahatelon'izigny satria ino ma ny olagna ndraiky nambaran'ny taxi teo hoe raha ohatra ka zegny ny mahatsara zegny ny azahoam-bôla ny entreprise ny industrie zegny no ilaigny mba fandro jiaby sa miaraka mihinagna am'le raha tsisy olagna tsisy ny maharatsy azy afaka mikaiky koa atsika na afaka mametraka daty afatsika miara-miasa am'reto artiste izay managna lazany eto Madagasikara eto. Taxi raha sakafo mino tegna kafizin'ny taxi sakafo gasy vary ndraiky kabaka. Ya, za rô farany tiako margozy natao tseo miaro hena. Non, ya, fa izy disque zay. Margozy natao tseo ela tsy nohaniko tseo ma tsy de magotragotra nasiagna siramamy redreda ty nafangara non Tsy manjany tseo. tseo margozy tapitapahagna tipo agnaty lapoaly ary miaraka menaka ndraiky tongolo ya miaraka hena Top magnano ya fahizam-bola kevy miaraka hena tapatapaka. Tsara e. Finkena magnany. tsara Ah, io margozy ndreo. fankafizagna azy tsara voany voany margozy Ya. Pandiveziny rano malozy mangaly mafaiky-nazy igny izy tany avy agny igny tapatapahana izy le tsy voasiny tsy alagna marokoroko ya marokorokonazy igny tsy alagna marokorokonazy tapatapahana izy avy Ano amizay tsany igny? lofinkena fa vita tapatapaka madinika manigny amizay lapoaly meme raha tipo tsio izy anao maveza tsara niny tseo margozy tsio izy igny makany ndraiky ndote anao veza anao tsara niny tseo margozy tseo fa nahaniko fa tsy tseo margozy tseon-draha hafa mahay miketriky mahay mandoky anao za tsy avandy za fa tsy memandro mbola za niantatra fa za nianandro fô za ke zany satria fi maman io anao fa tsy magnano ya avake zany antena mandeha tourné jiaby olo fa zany mikarakara antena de fa fa tsy mavita fa tsy mahay mikopoko na ikopoko akoho zany tsy mahay mamaky afero za ke kamikopoko akoho. taxe ila concentration anao sy ny fahindrenao fa malegna ty fagnontaniagna ity anao hitako olo agnisan'ny artiste tsy de managna problème loatra amin'reto groupe ny LGBT reto hitako misy namagna hitako misy ino miosiosy sy ny tariny fomba fijerinao sy ny ouverture d'esprit-nao par rapport amizay izay communauté zay tiako hitondrana fagnazavagna ino antony Izy io zegny safidy io karaha ataony atsika ny koragna roa na hoe kabaka zany oaty karaha zany fô izy de même comme misy karaha amin'ny lamozika somary indesiky maloha le koragna avake atipika amle tegna vontoatiny io zegny safidy karaha ataony lamozika ke za manokany karaha ataony ery namako maro be produit nazy tianjare fô le za en tant qu'olombelogno tianjare donc zany resaka LGBT zany zany tsy problème amina za manana namagna gay misy namako lesbienne misy namako PD zare mahay vola anazy misy namako bisexuel sady tia lalany tia viavy misy namako sady tia viavy tia lalahy fa izy fô tsy ataonjare amina tant que za tsy attaque anjare milamy satria olombelogno fô zare amina azonao olombelogno fô zare fô igny le safidinjare maro be antony mahatonga olo magnano asa io misy ny sasany le tsy mbola ela fa hitanao fa ty zalahy zao ya misy sasany azony jaly fa sairagna na misy olo propose anao zala amezako 15 millions fa anao awira ela niany fo ndraiky azonao ya safidinazy zegny ino raha azonao andeha ataonao iny ary zare zalahy zare olombelogno zare fieziny lalàna tsika jiaby keke agnoalo ka agressenao zare keke anao PDB fanjary miala ke ondreno anao kotorina reno donc voilà olombelogno zare tsy hitako koa ino andeha nahiragna za amizare io ndraiky tsy alany gôgno sasany misy homophobe fa za tsy homophobe voilà za misy phobie fa tsy agny nina phobie na za claustrophobe za thalassophobie ya za koa fa fody agnatina na zay matao za mandeha avion za tsy mamany anao tsara managna ty avion mamany za koa tsy raha za mandeha ndafa fa lanina akory atao satria 12 heures de vol izy anao tsy amany fa za mamany tsy afodiky raha izy ka fa mifody avolagniko izy izy antsoviky renao madame za claustrophobe za fô azafady raha ty tsy afody tongotro na ilany magnano ake za amizegny mamany magnany ary izy direct mi-comprendre ko vol tsara dia za tsy mbo mamany agnatiny za fa avy nifody ya zegny zegny le tsika zegny zegny le phobie na fô tsy resaka olombelo za tsy isy problème za tsy homophobe sambolo mana raha tianao atao na za misy togno magnontany manakory mafizany raha ataonandre iako mbo tantara ndraiky agnaboanjare vidéo
Okay o zany. Tsy agny atsika io zany. Ya, tena magnan'zay. Ary zegny raha ilaigna amina namagna zegny. Ya, mba hainao ya. Mila hoe idiranao laliny zegny le fiainagn'olo. Ary idiriko laliny maro. Tantara amina fille izy koa fille. Fille io izy. Tsonao mbô tagnano. Tsao mbô gnandra igny. Sambola amina raha tiany zala. Karaha ataontsika amina roa. Misy olo zao miarvany misy olo tsy tia. Ary magnan'zay. Tsy aviany Tsy aviany izy koa amina maro tsy aviany ady. Tant que izy tsy ataony amina. Ary izy koa ataony amina mbola itsika izy. Za tsy agny io. Le itiavako ke anao le olombelogno karaha zaho. Fotsika barony matsiko matavinao. Magnan'zay. TJ, même question. Question Naperako taminazy teo tiako hitondranao fagnazavagna. ampidiana ndraiky. Movianao fede. Non, fagnontaniana naperako taminazy hoe par rapport ny manafo ke sy ny tariny tsy mety tsy ho na manôfagna fa mampijerinao manôkagna fotsiny. Aminao manôkagna ino hevitrao? Ya, olo samby misafidinazy rô ke. Tsy raha za magnano izy aka. Ya, olo samby misafidinazy. Igny tsy afaka antegna hoe zao tsy mety zao tsy karahan'zay. Zay fô raha azoko ambara aminazy. Ya, avy za tsy de misy namagna izy loatra. D'accord. Maraparagna fandaragna antsika e. Fa maro ny vitantsika teto zay tamin'ny andro niany ty fa nireo mpankafy mitsakotsako sy mahay zay mety ho projet sy zay mety eritreretigny ato aiza hitantsika taxe ahitagna TJ aiza ahitagna rô miaraka fa presque hitantsika teto tamty andro niany tamty agnatin'ny fandaharagna ty maro raha hitantsika teto fa izy volagniko teo maraparagna antsika amin'ny fandaharagna ino ny afatra ino raha mety resagny ameko fotoagna araikaraiky anareo hagnaboaka tsara bagnatin'ny fonareo ho an'ny mpankafy anareo ho an'ny zay tsy mankafy alefantsika baka ato amin'ny TJ aloha. Projet afatra zegny magnanaova parindry ato fô mahay maro fô zegny raha tsara malôha zegny ny azoko ambara voalohany avy amin'zegny ho an'ny organisateur zay tia araka hiasa ho za take afaka micontact de ho an'zay maro magnandefa message amy resaka featuring amina page amina Facebook raha de alifaza projet fô za tsy miafafaka izy ka tiako projetnao tsika fa afaka magnano featuring miaraka miasa edy de ho an'ny mpankafy misaotra betsaka andre lasite malôha ary mankafizatra amin'ny farany fô mahay tsara vokatra da hiboaka koa. Merci Zandribe. Oui mon frère. Ya, na karaka tsy de lavitra zegny satria ila mozika ty raha tiantsika jiaby baka. De hitanao ndre mo featuring nataoko tato ato presque koa raha namignanao de presque nanjary. N'hésite pas à me contacter. Fa nefa ndraiky tsy maintsy tandrignesiko manao projetnao izy koa izy mety atambatra mitambatra antsika sinon amezoko anao le conseil ataovanao zaraiky fa rahanao avec mes conseils. Avake faharoa maraka zegny viavy agnano featuring aminah am'taogno tao ty tsy maintsy tireky fenazy. Nagnino? Viavy koa mbola magnetritra agnano featuring aminah am'taogno tao tsy maintsy featuring ka. Featuring. Za tegna mbola tsy kôpy. Koa fa viavy koa andagna featuring miaraka amin'ny taxi tsy maintsy feny koa tireny. Tireky mba ny fenazy. Tireky. Ke dikan'zay koa vadin'olo tsy mety mandeha fa featuring. sakafo vadinao agny raha zegny. Voatery fe agny. Anao ka fa nagnatony za pour un projet featuring voatery fe za mipody aty vadiko eo fa atsika ndraiky olo tady vola wa ataovy magnan'zay izy. Ino maviana agnan'zay no nitady keky tambabiagna nahazo anao taloha tarigny avianao zao ty tsy maintsy hanindry fefe kay. Tsy resaka zegny fa hitako karaha mirima be zay kiraha zay. Featuring. Donc tanterahigny fe. Featuring ndraiky featuring. Ya, featuring. La featuring. Ya, ça va c'est tiré. Ya non, vazivazy zegny fa tegna maro zegny mankasitraka andre jiaby le mbola nankafy le jer le nankafy vokatra ny roa mirahalahy ary le vaovao mbola nankafy izy nande ka marigny zegny tsy vita koa tsisy force avy tamin'andre même si zay tokony talenta andre magnamizy angovo avy tany manoratra mandiniky hoe ino raha tokony atao igny malo fankisagna be ho an'le mbola tsy nankafy azo mankafy fô eky fô anao mankafy fô anao magnano sary tsy mankafy akory mahatonga tsy mankafy raha tsara be magnano ty c'est possible zalahy ambady clavier ao izy mivolagna ataoko nefa agny an-tragnonazy hitandreky amin'ny écouteur voilà zegny izy kela atsika jiaby samy mikarakarainy vatategna sy ny tariny koa misy raha azo soagny tamin'ny koragnatinay take igny zay telo mirahalahy aleva le masoanao jiaby avake rasay amin'olo ka fa azo tanagnanao zaraiky tsy mety mahidy de zegny izy le mbola mianatra fiaigna mianatra ray aman-dreny na zegny résultat tava tsara fa le manambady aje vadinao
kono vognitsagna zay zaza. Merci. Eny ary tompoko lasy tompoko lasy tompoko vavy hita fa maragna fandaharagna mitsodrano anareo miralaza avy aty amy toera zegny ahitany raha regny ahita izay kasenareo miakara amin'ny ambony indrindra indesy manerana Afriky eran'izao tontolo zao ity la mozika tsika gasy ty ravoravo za ko anareo zao io tafakatra amin'ny ambony indrindra haiko zany anareo kapanambola za ty sahira amin'ny fotoagna zegny ny maha olombelogno fa kanefany i mofo ty hampy atsika jiaby isakafo am'izao tontolo zao ty kanefany aza mahidy hanigny aza mahidy amin'ny namagna miakara ambony indrindra ho za teo halaza plus que zao na i taxi na itidi ny ga de samby ahazo izay tandrify azy zegny ny tsodrano sy fihariantsoa avy aty aminakahy ty amy fandaharagna toera zegny Ya, mikasitraka atsika jiaby zegny ny afatra avy metelo miralao za takegny fô manifestez-vous les filles koragna jiaby natretriky teny soit en commentaire akô sa tsy akô Akory kale. Nathalie zegny papange sa tsy manifestez-vous. eny ary tapitry ny fandaharagna isaoragna ny Harrison film izay tsy mitsahatra magnatontosay ny fandaharagna atsika ny hira tiako io ihany hoatsika zay mandefa clip sy ny vaovan'ny artiste io koa ny Rien de la fierté izay mpamokatra lamba sy ny maro samihafa io gargotte zokinakahy riambolokandry ny afasin'ny bara fanjava hoatsika zay sakafo ina sakafo tavaratra de mitsidy azy eo fa tsy anegny atsika tsy ho tara amy raha tsara sala amizay mametraka velo mandrapitafa erigny ihany koa itondra artiste sy olo malaza hafa hoatsika tony fandaharagna velo matomboko Bye. You went on